Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi fi darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Adabu ziyarati wal isti'dzani. Adabul ziyarati utawi iki iku pira-pira adabe ziarah. Adabe ziarah wal isti'dzani lan isti'dzan utawa pamit. Nah, jadi di kehidupan kita itu ada istilah yang namanya ziarah. Ada muamalah atau istilahnya sosial, hubungan sosial. Yang di situ ada istilah ziarah dan istidzan atau berpamitan. Berpamitan. Itu perlu. Itu suatu hal yang perlu dalam kehidupan bersosial dengan masyarakat. Yang bagi laka, yang bagi prayoga laka kedua siro, laka kedua siro ayyuhal waladu hi anak, iya anak-anak, antak tania apa antak tania yento ngepenake, ngepenake, mementingkan atau mentingake sapa sira bi ziyarati aqribika kelawan andolani atau mendatangi, menziarahi, mensilaturahimi pira-pira kerabat sira. Li anna dzalika krana sak temene mengkono-mengkono iktina atau mendatangi saudara tadi iku min silaturahimi setengah saking golongan nepung sanak. Jadi mendatangi kerabat itu termasuk dari silaturahim. Maka itu penting. Penting apa ya? Agar silaturahim agar sanak hubungan saudara sanak itu terjalin atau tersambung. Maka disebut silaturahim. Silaturahim kalau di sini bukan silaturahmi. Ya. Wa tataniya lan yento ngepenake sapa sira. Ini dicatat, mungkin perlu diingat, dicatat yang namanya atau yang artinya menyambung saudara itu bahasa Arabnya silaturahim, silaturahim bukan silaturahmi. Ya, kalau silaturahmi itu malah artinya menyambung telanaan. Telanaan itu apa? Bahasa Indonesianya ya rahim. Bahasanya rahim. Kalau sekilas dalam lafadznya rahim itu artinya rahim. Tapi yang betul malah yang artinya rahim itu yang rohmi. Itu dalam keterangan di kitab-kitab nahwu seperti itu. Mungkin ada yang silaturahimi, tapi kebanyakan di kitab-kitab itu yang artinya menyambung sana itu silaturahim seperti itu aja. Tapi yang beredar di masyarakat itu kebanyakan ada yang silaturahminya itu biasanya di film-film itu juga. Semoga ini menjabat menjadi acuan
bagaimana yang betul untuk melafadzkan silaturahim. Ya sumbernya di kitab-kitab itu aja lah sumbernya. Yang betul itu sumbernya yang di kitab-kitab itu menulisnya seperti apa, itu aja yang kita jadikan patokan. Wa ta'taniya lan yento ngepenake sapa sira aidon kale maneh biziarati asdiqaika kelawan andolani pira-pira kanca sira. Selain akorib kerabat juga asdiqa, teman-teman dekat. Litaduma supaya yen to langgeng apa al mahabbatu seneng, agar terjalin langgeng mahabbah, kecintaan terhadap teman-teman. Bainaka ing dalam antara sira wa bainahum lan pira-pira kanca sira, antara kamu dan teman-teman kamu. Wabil hadis lan kasebut ing dalam hadis man sapa wonge, man utawi kalau ditambah mutada, man utawi sapa wonge iku, berarti harus ada khobar, iku ngada tilik utawa mendatangi sapa man maridun ing wong loro, orang yang sakit, auzara utawa andolani sapa man mendatangi menziarahi akhon ing dulur, saudara, lahu keteman fillahi krana Allah. Saudara itu enggak harus kandung, enggak, yang penting lillah, saudara yang lillah, yang mau tolong menolong dalam hal kebaikan. Nadahu mongko ngundang ing wong sapa munadiyane wong ngundang loro, sapa munadiyane wong ngundang loro. Tipta bagus sapa sira, wa tobalan bagus apa mamsyaka mlaku sira, wa tabawwa'ta lan nyawisake sira minal jannati saking suwarga mangzilan ingkang dadi panggonan. Wa yalzamu kalan tetep ing sira apa antu hafidho yen to anjaga sapa sira ngala ada biziarati ing atase pira-pira ada biziarah. Dalam suatu hadis dijelaskan, barang siapa yang mendatangi atau menyambangi orang yang sakit, atau mendatangi menziarahi saudara lillah, saudaranya lillah fillah, ya, bukan hanya saudara karena darah, tapi saudara yang bersama-sama berbuat baik, berjuang ke jalan Allah, maka dia mendapat julukan dua julukan, gitu aja, dua julukan, yaitu tipta atau bamamsaka. Apa yang dia lakukan itu baik, bagus, perjalanannya itu dihitung kebagusan juga. Tipta atau bamamsaka, perjalananmu itu bagus sekali apa yang kamu lakukan, yang kamu kerjakan, amalmu, perjalananmu juga dihitung suatu kebagusan, dan kamu sedang menyiapkan minal jannah mangsilan, sedang menyiapkan rumah atau tempat di surga. Walzamuka antu hafidha ala tabita, akan tetapi juga kamu harus juga memperhatikan atau menjaga adab-adabnya ketika ziarah. Adab-adabnya apa ya, nanti dijelaskan. Wahya utawi adab, ini adabnya. Wahya utawi adab iku antas ta'zina, iku antas ta'zina yento permisi sapa sira awalan ing dalam dhisik, awal-awalnya, mula-mulanya kamu ya minta izin dulu qabla dukhuli ing dalam sadurunge mlebu.
sudah menjadi adabnya ketika mendatangi suatu rumah saudara teman yang tujuannya untuk ziarah. Nah, itu ketika masuk rumahnya sebelumnya harus minta izin dulu, itu adabnya. Caranya biantakifa kelawan yento mandek candle, berhenti dulu sapa sira amamal babi ing dalem ngarepe lawang. Jangan langsung masuk, berhenti dulu. Ala khariji kang anjaba di luar pintu, jangan ketika masuk baru berhenti baru minta izin. Bihasulatang zuru kelawan sekirane ora weruh sapa sira ilaman maring wong fi dakhil manzili kang tetep ing dalem anjerone omah. Kalau pintunya tertutup ya otomatis tidak tahu apa yang di dalam. Tapi kalau pintunya sedang terbuka lah itu, ya kamu jangan sampai berada di tengah-tengah pintu yang dari dalam kelihatan. Itu akan membuat tidak nyaman yang di rumah. Ya kamu agak ke samping kanan atau kiri yang sekira ketika posisi berdiri kamu itu yang di dalam itu atau sekiranya kamu tidak tahu apa yang di dalam rumah itu. Jangan malah melihat-lihat. Bihasulatang zuru ila man fi dakhil manzil. Malah ini seakan-akan kamu tidak tahu, tidak melihat orang yang di dalam rumah. Wafil hadis lan kasebut ing dalam hadis innama ju'ila angin mestine den dadekake apa al istizanu permisi min ajlil basori saking arai weruh utawa ningali. Sudah suatu kepastian. Jadi izin itu, permisi itu dijadikan min ajil basor, dari seberapa min ajil basor. Bentar, wasunatu sunai iku antu salima. Oh, ini maksudnya fil hadis innama ju'ilal istidhanu min ajlil basor. Jadi mendapatkan izin atau permisi, orang yang permisi kan tujuannya kan mendapatkan izin. Itu ditentukan biasanya. Itu ditentukan dari min ajlil basor, saking arai weruh. Wasunatu sunai iku antu salimah yen to ulo salam sapa sira sumatas tadzinu nuli yen to permisi sapa sira qailan kalih ngucap. Caranya permisi minta izin ya pertama ulo salam, ucapkan salam, assalamualaikum, adkhulu ana to oleh mlebu sapa ingsun, apakah saya boleh masuk? Wa idza kana lana likane ana apa babu lawang iku maksufan mengo. Ini ada contohnya. Tadi intinya pokoknya berdiri di depan pintu tertutup. Kalau tadi dalam kasus tadi tertutup. Terus ketika tertutup ya
Terus sunahnya ulu salam, terus minta izin. Setelah orang yang punya rumah tahu, inama ju'ilal istidzan min ajli basor. Setelah tahu, melihat, itu baru diberikan izin. Biasanya wa idza kana al-babu maksufan, kalau ini pintunya terbuka bagaimana ya pas takbil mongko madhep sapa sira al-janiba ing sisih al-aimana kang tengen awil aisara utawa kiwa tadi. Kama fil hadisi, kama kaya keterangan fil hadisi kang tetep ing dalam hadis, karena ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku idza ata nalikane ngrawuhi sapa Rasul baba kaumin ing lawange kaum, ya lam yastaqbil mongko ora madhep sapa Rasul al baba ing lawang min tilqai wajihi saking arah ngarepe lawang. Walakin min ruknihi, tetapine saking sisi lawang al aimani kang tengen wal aisari lan kiwa. Tsumma yaqulu nuli dawu sapa Rasul, idza ata babako min lam yastaqbil. Ini yang menceritakan tentang kasus ketika pintunya terbuka. Semayakulu nuli dawa sapa Rasul, assalamualaikum, assalamualaikum. Wadzalika utai mengkono mau iku anad daura satemene pira-pira omah yauma idzin ing dalam dina iku lam yakun ora ana ngalai ing atas adaur apa suturun pira-pira aling-aling. Pada waktu itu pintu nggak ada tutupnya. Jadi Nabi ketika itu karena tidak ada tutupnya ya berada di sebelahnya pintu kanan atau kiri. Terus kemudian mengucap salam, assalamualaikum, assalamualaikum, seperti itu. Wa idza kana lan nalikane ana pol babu lawang ana iku mukfalan den gembok dikunci ya faqrahu mongko nuthuk tandha ke sapa sira ing lawang birifqin kelawan ati-ati walutfin lan alus, tapi dengan pelan, jangan kasar, halus, sopan. Haidza kana lanane kane ana iku lahu keduwe lawang apa jarasun bel ya padukahu mongko nuthuk sapa sira ing jars. Ada belnya ya kamu pencet biduni iz'ain kelawan orang ngaget, kelawan tanpa ngaget, walangun fin lan ora kasar. Belnya ya satu saja, din nggak usah lama-lama duit, pokoknya yang pantas, yang sekiranya pantas didengar. Aku dalam manalan teman-teman wis mulang ing kita sapa Allah ngulang adabal istidzani ing pira-pira adabe permisi fi qolihin dalam dawe Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghairan buyutikum hatta tasta'nisu. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina la tadkhulu aja mlebu sapa sira kabeh buyutan ing pira-pira omah ghairu buyutikum kang ora omah sira kabeh, masuk rumah yang selain rumah kamu sendiri. Itu jangan sampai kamu masuk hatta tasta'nisu, sehingga permisi sapa sira kabeh sebelum kamu permisi. Ai tasta dzinu tegese amri idin sapa sira kabeh, tegese permisi. Wa tusallimu lan ulu salam sapa sira kabeh ngala aliha ing atase ahline buyut, terus permisi mengucapkan salam. Zalikum utai mengkono iku lakum bagus. Zalikum utai mengkono iku khairun bagus lakum kedua sira kabeh, la'alakum menawa sira kabeh iku tadzakaruna padha eling-eling sira kabeh ketika kamu sadar eling. Fa ilam tajidu mongko
lamun ora nemokake sapa sira kabeh fiha ing dalam buyut ahadan ing wong suci ya fala tadkhuluha mongko aja mlebu sapa sira kabeh ing buyut. Kalau nggak ada orang ya jangan masuk. Hatta yudana sehingga dan izini sapa lakum kedua sira kabeh. Pokoknya ketika belum mendapatkan izin walaupun di rumah itu nggak ada orangnya, ya jangan sampai kamu masuk, ya pulang saja gitu maksudnya. Nah, itu adab-adabnya ketika minta izin atau bertamu mendatangi orang yang bukan rumah kamu sendiri. Yang keempat wa yakunu istidhanu salata maratin. Allah alam bisawab. Sampai di sini kita lanjut ke bagian berikutnya. Kurang lebihnya mohon maaf. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.